Ei aro ecchong toma idu. Ecche ecchong olode ei Bolara sa. Bolara agede olode ekko Bolara sora aro Ulusuri soler. Ekko pasap. Pasap honatto sej oye. Ei te aro age ei Tegabeli FC, Borapansury one-or. Ei sene, ei amar support lager. Senotte ami do den adame prai, den adam prai ek loge hara hoi. Ekko Bolara sora aro ei Tegabeli Football Club. Te sene amar support lage. Senotte ebe mui ecche. Te tomare ekka degang. Ei abar do ekko result half time 1-1. Ei Hudi Hudibong Football Club 1. Te aro Ulusuri te ejon nil age. Te ekko half time oye. Mui half time-ot oi age lum midi. Te mui ekka tomare degang enukke enukke. Te ibe ole field-o. Ibe Kamalanagar football ground-o ibe. Igun ole ei Bolara Hudi Hudibong FC bo ibe. Ibe half time oye honatto. Ei, igun ole Ulusuri team-o parapang. Te audience je ecchon, igun ole ticket-o malikkun. Igun. Te audience balukkun ecchon. Ei, sorkari audience. Te igun ole main, igun bor bor main supporter-un igun. Dara dai, lumundi. Kasse aro. Referee mone gorong. Te igun official bek. Iben stand-an. Amar sappeyo ecche. Amar je physiotherapist. Borapansury United-or. Ei, indi ecchon, indi ecchon. Ei, gor mile bek ecchon, bek supporter. Mane, Tegabeli FC-r supporter obakke mone gorong. Support gora ecchon. Indi ecchon balok jone. Indi agon. Puluyo ecche. Sibuliyo, sibuliyo ecche. Ei. Eguno ecchon, ei. Egun Hudi Hudibong FC-r ei supporter egun. Indi, indi egun. Linesman egun. Minister bo. Te, obo, ei, mui tomare result-an pele malen hoi dim, ei half time oye. Te mui aro Tegabeli, ei no poredi ekkan hara age, Tegabeli FC-r aro Udol Thana tara helibak, se poredi te, ei, sulu ole malen degem tomare. Te obo, te ei video yo mui bej no gurinei idu doge sej gurim. Te hille amar hara age iben hom, je je video bo seba, ei support goron amare, ami hobor pei, ei, tumi hobor po, ami hara ela ecche, mane amar hille 1ta somoyot amar match age, tumiyo sebagi bilinei mui aja gurim. Te bekkunore patturu turu. Ei apatoto ikkunu ei Ulusuri up oye 2-1. Umille first half-ot Bolara Hudi Hudibong 1-0 guri helle, half time gocche. Sumi sumai Ulusuri comeback gocche. Ei loge loge dibe gol didai. Te amar ecche match-anot ami aro ekjon ei video creator, mane content creator, amar, ami bekkune je sini obo, te amottun bej te social media-t active guri thai. Amar ei Doyel sir-e, ei sino obo Doyel sir-ore. Te one of the mane active content creator, iye, Doyel sir-e tare. Mui more je je sor, mui hojoli gurim. Ei tareyo support goccho, bolabol do, Doyal sir-ore, tare onek, te bohut hadoni, tomare dol dol jinis degebar, onek kichu je dega obo tar activities ani, sene mui hojoli guri dim, je je video bo sor, seba, sor, hamakkai tareyo support goccho, ta channel-o follow, subscribe-o guri do, Doyal babure, ben mui hojoli gurim. Te ejor esong, match-an esong age, esong 45, 45, 90 minutes full time. Te mui bego lastedi tomare result-an dinei video bo sej gurim. Te ejo aro se audience ektal oyon bohut, to ekkena ugure audience, indi full, indi goda. Te match-an ekka se aro. Match-an. Tolendiyo full, ei tolendiyo full goda. Ekka ekka jor der. So. Indi goda age. Igun goda manuj indi igun. Indi. Indi. Goda tole. Goda tole. Te, ei obo, mui tomare match-an sej ole, te degem aro. Je theba. Sej oso, mui sej ole malen match-an degem tomare. Haragan sej oye. Ei haragan purelo, ecche udi udi bong football club, football sora loi Ulusuri heleyon. Ei te sot final full time result olode Ulusuri 2, te Kubolo Sora 1. Te tara hub dole guri jinilak, loge loge ikko goal didai, aro ikko goal dilak, goal dol. Dibe 2-1 oide full time oi ai. Te obo video bo idu doge. Ei aro next match ekkan age. So Tegabili loi, ei Udol Thana. Ei Tegabili mane Boro Pansuri aro Udol Thana. Se match-an age, se match ebo. Te mui video bo bej no gurinei idu sej gurim. Te mui hojoli gurim je je video bo sor, ei gom pele malen subscribe guriba. Te bekkunore patturu turu.